Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀинца вайши хьолчу хӀусамехь ву. Хьайн фамили, цӀе, ден цӀе, хьо муьлхачу хенара ву, мичахь ву, дийцахьа соьга. Вина. Фамилия, фамилия. Фамилия Шахидов. ЦӀе? ЦӀе Увайзид ю. Ден цӀе? Ден цӀе Шахид ю. Муьлхачу хенара ву? 35, третий год ю. Муьлхачу юьртахь вина ву? Махкатахь вина ву. Махкатахь вина вуй? ТӀаккха хӀинца хьайн вежарий, йижарий, гергара йолуш уьш тхуна дагабан цӀе яккха? Ден ден цӀе йийца? Йийцал ден ден цӀе. Ден ден цӀе ТагӀа ю. ТагӀа ю. Тангай олу. ТагӀа ю. Исторический цӀе ТагӀа ю. ТӀаккха вежарий хӀинца волуш, со цхьаъ ду вац. Тхо хилларш бийца? Пхиъ жимачу, сол жима цхьаъ ваша хилла, жима кхачарца. Хьайн ницкъ кхача дага цӀе йолуш. Яра цӀе йолуш. Иза жима волчохь дӀакхелхина, тӀаккха цул тӀаьхьа пхи ваша висина. Уггар воккхачара Абу-Рашид ю, шолгӀачара Умар-Хьад ю, кхоалгӀа ШаӀрани ю, воьалгӀа Зиауди ю, пхоьалгӀа Абу-Язид ю. А йижарий хиллий? Йижарий шиъ хилла. Цхьа йиша, цуьнан цӀе дага ца йолу. Жима йолчу хенахь. Жима йолуш, совсем жима йолуш хилла иза. Важа йиша хӀинца Хушара елла. Шалажахь. Шалажахь. Уггар йоккханиг ю иза. Уггар йоккханиг ю, уггар йоккханиг. Шалажахь йолуш. Хьава яра цуьнан цӀе. Хьава. ТӀаккха ден вежарий хиллий? Ден вежарий хилла. Оцу цераш хало хилла. Ден вежарий Ӏабдул-Малик цхьаъ ю, шолгӀа БиртӀи шолгӀа ву, Ӏабдул-Межид кхоалгӀа ву, тӀаккха мила вара сан? Кеди. А? Кеди. Кеди воьалгӀа ву, Ӏабдул-Хьамид пхоьалгӀа ву. Кхидерг ца ву. ХӀа, мегар ду тӀаккха. Абу-Язид, хӀинца хьал баккхий нах болчу хенахь, хьо жима стаг волчу хенахь, и цхьацца хаттар деш, хоттуш, хьан иштта цхьа хӀума дукха гӀерташ варий оцу хенахь, заманахь хьо? Сайн эхха зам вена яц. Я, хӀинца тӀаккха хьо андаваьллачул тӀаьхьа дуьйна, хьо ишколе балха ваханчул тӀаьхьа, хьехархо волчу хенахь, баккхийчара шу юрт йиллар долу, иштта хьан кехаташ хир ду. Муха дуьйцура цара, и дийцахь, юрт махка тӀе кхоллар муха хилар? И кхоллар, юрт кхоллар гӀуллакх хууш, хӀара иштта кхоьллина олуш стаг суна хаа велла вац. Ткъа хьуна муха хаьа хӀинца, хьо цхьана хӀуманна тӀаьхьакхиъна хир ма ву хьо? Суна муха хаьа аьлча? Хьайна хуучу кепара дийцахь? Со исторический факультете деша вахара. ХӀаъ. ТӀаккха цигахь цхьацца ярташ яхкар дӀаса а хӀума, тоса ма ло. Тоса ма дийца. ХӀаъ, ди, хӀаъ. ТӀаккха иштта делахь, сан юрт йиллар гӀуллакх хуур ма дара суна иштта аьлла. ХӀаъ. ТӀаккха со баккхийчаьрга хетта волавелира. ХӀаъ. Баккхийчара гӀеххьа хӀуманаш дуьйцура. Ну, цара дукхахболчара сайн гергарнаш буьйцура. ХӀаъ. ХӀаъ. Хилча. ХӀаъ. ТӀаккха со царах ца тешара. ТӀаккха хӀунда аьлча, хӀара гӀуллакх иштта ду аьлла ду, цхьа документально хӀума нисдар йолчу. Хаа ма ду теша. ТӀаккха цара вийцира суна ТагӀай. Сан ден да. ТӀаккха уггар хьалха сан масийтта уьш дайш хилла. И ден да хилча юха, Исин да Махьама хилла, ТагӀин да Махьама хилла. ХӀаъ. Юрт юьйлуш, коьртаниг и Махьама юкъахь хилла. Нахама шен дас, ден дас йиллина олу. Цхьа ша ма ца веана юрт йилла. Иштта цхьана накъостий балош ву. ТӀаккха цуьнах лаьцна яздина а ю, газет ду. Вай колхоз дахар ду иза. И газет цигахь цхьана ду, вот, шуна хьалхе даьккхина. Муьлхачу шарахь арадаьлла дага ца догӀу? Дага ца догӀу суна. Иза-м тӀаьхьа хуур дара. Мегар ду кхидӀа? Дицал хӀинца кхидӀа. Иштта оцу наха хеттуш, дуьйцуш дуй, и сан кхоалгӀа да, воьалгӀа да, и юкъахь хьалхе лелаш хилла хезна суна. Махьамай юха, Махьама ву-кх коьртаниг. ТӀаккха Махьмай. Ваха? Махьмай кӀант ву, ТагӀай. ТӀаккха ТагӀай кӀант ву Шейд, Севрча, да. Иштта поколение хьайогӀу. ХӀа, хьала, оцу ТагӀел иштта лакхахь хьалавала дагавогӀуш кхин цхьа а вуй? ДагавогӀуш. ХӀинца вогӀу хьо, генеалогическое древо дона иштта, хьо дукха кхиъна гӀиртина ма хир ву дона. Хьан иштта мас да хьалавоьду хьан дона. ХӀинца суна дага ца боху. Ца дона, мегар ду тӀе, дуьтур вай шуна. Кхуноле дона, и хиъча дика дара дона. Аха. Цуьнах лаьцна сан газетана яздина. ХӀа, хӀинца юрт йиллар кхидӀа дона, оцара да а лоцуш, юкъахь волуш дийцал? Чермах хилла. ХӀа, Чермах. Чермах. Черман лам бу, буй? Черман лам бу. ХӀа. Ирсинчу хьалаваьлча, хӀа, хӀа, лам бу. Черма, примерно пятый, шестой век ду, вот иштта ву сан иштта яздина. ХӀа. Черма юрт. Эццахь хьавогӀуш, кхо ваша хилла. Оцу Черма цхьанхьа баьхкина ма хир бу, буй? Бу. А мичара хьан баьхкина, и хаьий вай? И ду, а дийцал-кх. Шуьйта агӀорхьа хилла, хьалхе, дукха хьалхе, Шуьйта агӀорхьа хилла. Ага. Цигара хьабевлла. Ах, цхьацца лаьмнашкахула дуй? Ага, ага. Хьабевлла. Иштта хьабогӀуш, и кхо ваша хилла, цхьаьна вогӀуш. Ах, Черма а хилла, царна юкъахь тӀаккха, кхин ши ваша, Макажа а хилла. Макажа. ТӀаккха важа кхоалгӀа ваша тӀаьхье ца хилла церан, цуьнан. Ах, муххале тӀаьхье йолуш хьала хьабогӀуш хилла. ТӀаккха эццахь и Черма кхаьчна. Чермах нах ца хилла, бух чохь ма юрт хилла, хӀун яра иза? Хорчуй. А? Хорчуй. Суна хезий? Хорчун ца Хорчу. Хорчу юрт юй, Хорчу хилла, ну, Хорчу тӀехула бу-кх лам. ТӀаккха иштта, хӀара юрт карий, тӀаккха кхачдесса, Макажас а, Чермас а. Хьанна юьту вай шуна хӀара юрт аьлла. ХӀокхуьнан юрт йира. ТӀаккха Чермай кхаж баьлла. Кхаж баьлла. Кхаж баьлла. ТӀаккха хӀара тӀаккха, да, ша хӀара шена баьлла, хьо гена вала ца ле шена, шен ваша шен юкъахь хилар ле шена, хӀокхузара, гонда йолчу меттигашка хьожур ву вай ша, оцу ламар да, жима дехьа а ворхӀа а ваьлла, кхаьчча, иза Ӏамте эццахь кхаьчча. Аха, цига Макаш дика кхаьчча. Макаш дика кхаьчча, тӀаккха и Макаш хӀетахь Макаш олуш ца хилла, Макаш цуьнца ваханчу цӀий Макаш. Аха, аха. ТӀаккха Макаш аьлла, хӀара меттиг юкъа дӀакхайкхича, оцу Черма а хьала а хезар ву, Черма ло. Хезар ву, тӀаккха чу кхайкхича шайнах хьо а хезар ву, кху меттехь юрт йилла еза ахь аьлла. ТӀаккха цо меттехь барт хилла, и меттехь цо шен кӀотаре йилла меттиг яьккхина, Чермахь, Чермочо шен кӀотаре йилла меттиг яьккхина, иштта дӀадолалур ду и ши юрт. ТӀаккха шина вешин, ярташна уьш тӀаккха. ТӀаккха иштта дӀадолалур и ши юрт йиллина, йилла йолар, йилла важа, кхоалгӀа ваша, шен тӀаьхье яц кхин, оцахь шен гӀуллакх дац аьлла, иза юха цӀа вахана. Юха дона. Шуьйта, оцу Шуьйта агӀор. Шуьйта агӀор дӀавахана. А дукхахьолехь дона, оцу агӀор дона, Шуьйта агӀор, Ачхой-Мартана, Нашха олий дӀабоху массо а дона. Оцу хӀара веана хилла, баьхкина хилла герга ду-кх, суна тайпа. Нашха. Нашхара баьхкина хилла герга ду. Нашхара. Нашхара баьхкина хир бу уьш дона. Дукха берш иштта баьхкина. Хир бу, тӀаккха? Нашхара баьхкина. Иштта юха цига дӀавахана. ТӀаьхье, уже Макажа, Чермой оцу яьлча тӀаьхье хиъна. А, и дӀаваханчун вай цӀе ца хаьа, ца хаьа? ЦӀе, хаам хера суна. ХӀай, тӀаьхьа дона, дагахь схьа дийр ду. ТӀаккха хӀинца цигара дуьйна, юха хӀинца хӀо агӀор хьаволалу хӀинца, хӀо агӀор хӀун хилла хӀинца? ТӀаккха цигахь, ну, доьзал а болу, шайн хера а долуш. ДӀа а баьхкина гӀоя. Юха, хало хилла, хала хилла, доьзал а болабелча, ши чой, Чермах хилча, уже, вешей, девашей, кхе, дӀалугӀий. ТӀаккха екъера йолаелла юрт. Чермах. ТӀаккха цигара нах цхьаберш охьабевлла, до 18 века охьабевлла. Дукха а бевлла, кхузахь кхечахьа болуш бу Чермой. А, аренца охьабевлла уьш? Аренца охьабевлла. Аренца охьабевлла. Цигахь, мичахь ду, газетахь ду, цхьа яздина а ду иза. В 18 веке, в начале 18 века, началось переселение горцев плоскости аьлла. Иза и хууш дара, да. Да, и хууш, да. И иштта яздина. Да. Оцу хенахь бевлла и хӀун яра юрт? НогӀамез. НогӀамез юрт. НогӀамеза. Лаудай Умалт ден да ву аьлла, цхьа яздина цо. Цига вахана со. Со а хилла цигахь. ТӀаккха царах лаьцна Лаудаев тӀаьхье ма елаш бохуш, хилла дина. Иштта эцна кхаьчна уьш. Кхин тӀаьхье йолчу нах атта ца карош, цхьацца гӀалахь хьалха ду, дӀадолалучи, ша ма вара чермо, ша муьлхачу тайпана ву олий дуй? И дийцина тӀаккха. Цигахь и цуьнан йина забар а юьйцур ю ас. Дисал? Еши тӀехь, я йица. Ӏалавдин вийцар аса. Юьртара ву иза. ТӀаккха оцо цхьа юьртахь ву, Ӏалавдин бохуш, оцо къастор ву, олий, олура ас. ХӀунда аьлча, муьлхачу тайпана ву ша аьлча дуй, и нагахь санна хьал долуш, вехаш стаг велахь, хьо кӀорни некъе ву олура. Забар. Иштта олий дуьйцура, тӀаккха махка тӀе схьа веачи, некъера муьлхара ву олий. Вацахь, тӀаккха мичахь балхахь ву дӀай-схьай олий хоттура. Суна хеза иза. ТӀаккха иштта лакхарчу балхахь ву. Ах, дӀай-схьай ала а олий, пауза а йолий. КӀорни некъера ву хьо олий. Иштта забарна олуш дара. Иштта бекъабелла, НогӀамезан юьрта, НогӀамезан тӀаьхье ю, НогӀамезан воккха жима ваша хилла хир ву цуьнан. Тайпа и ду, хир ца хаьа суна церан. ТӀаккха иштта дӀадоладелла ду. ТӀаккха хӀинца церан хьалхе тӀаьхье иза. А хӀинца махка тӀе ду, хӀо керла махка тӀе, хӀо ваха бахкар иза. Махка тӀе, иза. Хьабаьхкичи махка тӀе, юрт, и махка тӀе муха аьлла иза. ТӀаккха хьуллича жимма котарш хӀума махка тӀехь бесар сехьа бовла ма деза. Деза. ТӀаккха цига сехьа бовлале, дуьххьара хорачу чу диссина. Эцу юьртахь, эцу уллехьа ялта де, хьаьжкӀе а, картоле а меттиг хилийра те аьлла. Эццахь цара шайн юххе ца дитина хорачурш. Веран агӀорхьа совцабелла. Цара ца битина чермо аьлла, жимма гӀарабевлла а хилла. ТӀаккха цига сехьа бевлла, муьлха юрт яра иза? Элсинжар дехьара, цхьа меттиг хи чухула дехьа ваьлча, юкъа цига. Я дона, яра, Котар юкъа дона. Котар юкъа. Я. Муха яра иза? Эшалхоте. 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 Цу Эшалхоте тӀехь хи ца ала ю. Эццахь совцабелла. ТӀаккха Эшалхоте эццахь хилла. Эццахь наха новкъарло йина. Оцу тӀехь Элсинжоша бакъо я жимма севце, цхьана кӀира севце. ТӀаккха эццахь чермой бевзина делахь, муха делахь, цхьа хӀилла а дина цара, цхьа бежанаш юкъа а долуш. Цигара тхуна ца оьшу аьлла, цигара арадаьхна. ТӀаккха Элсинжеха, Элсинжа ара а хьаьвсина ца дитина. ТӀаккха Хоттанечу хилла эццахь. Тевзина а хилла. Юьзина ярташ ца хилла, но переселенцаш хилла. ТӀаккха цара хоттанхоша шайн юрт йиллина а, евлаза а йолуш вуй, дуьхьало йина. ТӀаккха Тевзина а йиллина хилла, хоттанхой ламанан юххехь хилла, йистехь хилла. ТӀаккха лаха юрт йиллаза хилла. ТӀаккха тевзинхой ламанан юххехь хилла. Цара шайн новкъа ца гӀортайтина. ТӀаккха и дехьара махка тӀе йолу меттиг. Бесал сехьа долуш шу довлуш. ТӀаккха беса йистехь севце. ТӀаккха совцан севце, тӀаккха хил сехьа а бовлуш. ТӀаккха дӀахьаьжча цхьа стаг ца гина, тӀаккха дукха ца дуьйцу аса. А ца дуьйцу, дийца дезаш ду иза? ТӀаккха. Суна кхул ца хилла, хьуна новкъарло ца хилча. Иштта. ТӀаккха вайшимма бакъдерг жима перерыв йийр ю вайшимма, маьркӀажа ламазна тила ца далийта вайна. И сехьа бовла, сехьа бовла, сехьа бовлуш. Баса. Хьайна хууш тӀе массо а ма дийцахь дона, и пайдехь дона, и со кхул хуьлуш вац. Бовлуш, Баса цӀе хӀетахь хиллача, хилла. Хилла. Хилла вац, хилла Баса. ТӀаккха сехьа бовлуш, цхьа а да ца ваьлча, кхузахь юрт вехаш стаг а вац, хӀокху меттехь юрт йиллур ю вайна сацам хилла. ТӀаккха сацам хилла, тӀаккха и махкара юрт полностью дӀайирзина хьун хилла. Яккхий, онда дешкаш хилла. ТӀаккха и дешкаш охьаетта йолийна, котар йиллина. Шен яхха. Эццахь Тевзин йистехь цхьа жима Ӏа Ӏаш ду. Вот йиллина, вот баьхкинчара ца йиллина, юха шолгӀа, кхоалгӀа юха баьхкина. ТӀаккха иштта и котар шор еш, тӀаккха вопрос хӀоттийна, вот баьхкинчара. Ницкъ берг, шен чохь жима хилла стаг, хьо хьакхалуш верг. Иштта хьавала, хьаваьллачун, хьо хьаькхначун олуш хилла, иштта цхьа мах а лур бу, юьртахоша гулбеш хилла, юкъара балхана. Юкъара балхана олуш дуй? Чермалойн. Иштта цхьа дилар динарх, цигахь схода юьлуш хилла, тӀаккха цига сходехь деш хилла кхин къамелаш. ТӀаккха болх бинчунна луш, ца бинчунна ца луш, гӀудах тухий, шира гӀуда даккхий, шира гӀуда доккхуш иштта. ТӀаккха иштта котарш яхка йолийна махкахь. ТӀаккха иштта вот юьрта юккъехь берш, масала, тхан юкъа, хӀинца, хьуна как сельсовет дагайогӀу? Йо. Или юрт вий? Дера йо. Тхан хилла тенош ду уьш. Йо, ца хас. Дера йо. Йо. Юьхьара цӀа диллина меттиг йо. Эцу гон дӀа а Ӏайса иштта бер дехке. ТӀаккха хьала охьа иштта юрт шор еш, гӀехь де-буьйса доккхуш, котар юьллуш, жимма, ну, катерг шен, да, да, шен деш хилла. Иштта деш, деш. О, цигара йо бевлча хьалаболхуш хилла. Шен бевлча яьлча ду, ну, са доӀа, хьалабан ма веза. ТӀаккха. Йо, иштта хьалаболхуш, хьалаболхий, цигахь де-буьйса а доккхий, юха охьабогӀуш, вай даха сход гулъеш дуй, нах гулбой. ХӀинца вешан юьрта даха деза вай. Вай махка. Вай махка. Вай махка даха деза. Махка, вай мохк бу, мохк бу. Баьхкина мохк. Оцу махка даха деза вай. Олуш хилла. Вапош. Иштта и махка аьлла, юха и цӀе эццахь холлийла. Холлийла. Махка даха деза вай. ТӀаккха цӀе яьккхича, хьенех, вай вукху, вай оцу цӀе ца туьллуш дуй. И махка даха, иштта йиллина и цӀе, оцу юьллучу хенахь. ТӀаккха бежана а доладелла. Йилла. ТӀаккха бежана доладелча, бежана дӀалала ма деза. Садой корта бара хьуна, бара, дера. Оццахь нах хилла бехаш. Оццахь гучубевлла уьш тӀаккха. Уьш хӀинца болу эрсхой буй? Эрсхой бу. Уьш хилла. Садой те. ТӀаккха садой корта, садой хилла, эрсхой баьхкина. Иштта цара дуьхьало, я, тӀаьхьара цара новкъа гӀорта ма бу иза бен махкера нах. Бежана оцу садой коьрта дӀалала дезаш ду, дӀалалуш хилла, тӀаккха церан юьртахой дӀалалуш хилла, иштта новкъарло хилла нах, тӀом хьабина садойш тӀаккха. Махкерчу чермошца, мехкера нах, махкера алийша ма яц, чермо. Чермошца. ТӀаккха иштта и писарш йолаелла тӀаьхьара, тӀаккха юха тӀаьхьара юкъаметтиг тхан лоруш, Тезанчу Мухьаммадова шайн тезанхо хилла юкъаметтиг лелош аьлла цуьнга, и суна тхан шича вара-кх Мухьаммад Ӏабдулбари. Вадун Тамаши Мухьаммад. Тамаши Мухьаммад, тхан шича ву. Шича ву? ТӀаккха цо дийцинера и юкъаметтиг тхан лелош верг, и дуккха а хӀума а хууш вара иза. ТӀаккха юха суна кхин хаа велла, Садо вуй, цуьнах нехах, тхо махка тӀе догӀучу хенахь, царах цхьаъ-шиъ веана махка тӀе. ТӀаккха шайн вешин бераш ма ду. Иштта царах стаг хилла, хьалхе дина, вогӀуш юкъе. Иштта цо долийна бохуш, и шиъ вариант ю. Скорее всего, и Садош веларг ю, и чӀагӀо йолуш хилар тарло. ТӀаккха иштта доладелла ду, тӀаккха цо аьлла, оцу Садошна тӀе а вахана, хӀинца ша ма тевзинар ву, аша кхийсарча, шу керах стаг велла, чермо велла, аьлла, тӀаккха и дӀаволла везаш ву, хьовса, хьовса, аьлла. ТӀаккха, ну, сергийча история хуьлу. ТӀаккха иза хилар, ну, хаар дика ду иза. Иштта, цхьацца хӀума хаар. Ца тешахь, иза чу хьаьжча, Садо коьрта чу хьаьжча гуш ма ду. ТӀаккха хьовса, хьовса, дӀавуллур волуш ву, аьлла, иштта цаьрга хаам бина, хьавеана, юха махкерчу нахе дийцина, иштта ша аьлла, уьш хьовсур бу, аьлла, гӀурташ даьхна. Цу заьӀар дина-кх ма. Цу тӀе вертийта иза. Цу тӀе дечиг йина ма, цунна тӀе вертийта иза, адам ду аьлла дуй, дӀаволла, дӀаваьхьна цунах. Ву я лома хьалаваьхна цхьа дина цара. ТӀаккха иштта йо, велла вайн тӀаккха. Делахь эццахь меттах ца бевлла, гена ца бевлла уьш, кхерам белла. ТӀаккха юха хин цхьа хӀума а ду. И вийна аьлла, кхара вийна хилла или сурт тоттийна хилла цара? Сурт тоттийна, уьш дӀабовлийта цо. Я несила бахийта. ДӀабовлийта. ТӀаккха кхидӀа дагадогӀуш вийца. ТӀаккха юха а бухо, и цуьнан гӀуллакх ца хилла, дӀа ца бевлла. Ӏадда Ӏийна тӀера бан ца бина. ТӀаккха юха, шолгӀа юха а вахана, делахь, кхин цхьаъ стаг велла шух. Махкерчу нах кхин цхьаъ велла. Аша дӀа ца довлахь, шу дӀа ца довлахь, гӀуллакх хир ма дац цуьнах аьлла, вахана юха цаьргаш тӀе. Шу дӀа ца девлла, хӀинца Макажара нах а баьхкина, уже вешин бераш ма ду. Нах а баьхкина, царна гӀо дан. ТӀаккха онда тӀом хуьлуш бу-кх шуна юкъахь. Аьлла, шу дӀа ца бовлахь, цара шу хьабаьхкина, Макажара вай ма хуьлу. Онда тӀом хир бу шух, цхьаъ дийна вуьсур вуьтур вац, ах, суна шух къахетах, тхайса аьлла. Ах, иштта и дина, ах, хӀинца хьуьлла дӀахьош ву шуна аьлла, дӀавахана, хӀа, дӀавахале иза. Царна гӀо дела децал дехьа. Деана орца ду царна даьхкина. Уьш сехьа бевлла болуш бу, тӀаккха гур ду-кх шуна уьш аьлла. ДӀаваханчух. ДӀахьовсал шуна цӀа, ах, буьйсанна хилла, сехьа бовла, хӀа. Ах, иштта муха дина аьлча, кечам муха бина аьлча, цӀе а латийна цхьана кӀоргех, хезна оцу арахь. Хаьштигаш а лучкина, дешкаш а. Уьш, цхьа пхи-ялх-ворхӀ стаг иштта кечйина, их латош, уьш лестош, бесал сехьа волуш хилла. Сехьа ма ваьлла, хи чу а оттий, юха уьш сиха дехьа бовлуш хилла, юха Юха лата, юха а сехьа бовлуш. Вачар кечбеш. Юха. Юха кеша сехьа волуш. Ах, уьш сехьа хьаюхуш бу. Уьш хьаюхуш ма бу, юха аьлла. Ах, эццахь кхерабелла уьш, тохабелла, сиха шайн йолчу вордай, керахь, баьрна, кер, уьш эццахь, вон аса бусхьехь охьабевлла. Охьабевлча, вайн териг чухула охьабоьлхуш, бесачу метте кхаьчча, шаьш дуьненан йисте кхаьчча моттийна царна. ТӀаккха кхузахь юрте деза вай аьлла, вон са хилла, тӀаккха хьовса хьажа, и юрт эрша иштта йиллина бохуш, хеза суна. ТӀаккха Юха цара эрсахочо олуш, хӀинца цӀехь суна олуш хеза суна. Мачайчун латта а диллина. Иштта дуй беана, и дац вайна, астагӀфируллахӀ. И дац, и дуй дакъашкахь болу шотош беана бу и дуй. И дакъаш хьалеца бийлабелла, и бакъдерг ду. Дакъаш хьалеца бийлабелла чермой. ТӀаккха ломара, чермой ломара и латта оцу мача чу а дихкина, хьа а баьхкина. ТӀаккха бахана-кх. Тхан гоша кӀел ду латта. Тхан ма ду аьлла, дуй беана бу? Дуй беана. Иштта беана бу и дуй. Эрсахошка хьалха беана бац. Мегар ду.